Hello. Hello. Hallelujah. Htaˇ taˆ la meh, htaˇ taˆ la meh. Maˇ taˆ la shiˍ k'o yaw maˇ g'a ve aˬ. Hallelujah, hallelujah. Htaˇ taˆ la shiˍ meh, maˇ taˆ la shiˍ lo meh. Maˇ taˆ la shiˍ leh teˇ g'aˇ g'a shiˍ meh. Teˇ g'aˇ taˆ la lawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, 25 nyi, 11 ha pa, 2024 hk'awꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ suhˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ leh pawehˇ te ve, hk'awꞈ caˇ leh a kuiˉ suhˆ cehˬ htawˇ cehˬ ti ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ leh awˬ suhˉ teˇ maˬ le le htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hkuiˉ puiˍ tanˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve le naˍ, maˇ cawˇ ve le naˍ k'oˆ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh g'aw yuˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'e ceh hpehꞈ tcuh laˇ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh hk'awꞈ caˇ htaˇ pawehˇ te cawˇ ve, hk'awꞈ cehˬ ti cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh na laˇ ve yoˬ le. Maˇ paˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ paˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e te cawˇ le naˍ, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te hawˍ daꞈ le naˍ, maˇ hawˍ daꞈ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˬ na laˇ ve pa taw leh le, ngaˬ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 6 maˬ htaꞈ ngaˬ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yawˇshiˆ jawˇmawˇ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yaˇ miˇ htaꞈ shuˍ daꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ nawˬ mawˬ laˇ. Yawˇ hui lehˬ mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, meh maˍ laˉ hk'e te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la le. Awˬ hawˉ lo ka naˉ 8 maˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh meh maˍ laˉ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui htawˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui htawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ leh suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ leh suhˆ cehˬ suhˆ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo hk'awꞈ caˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ na maˇ g'a maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve chi awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ taˍ le k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo ce la taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Hehˆ paˍ geh chehˇ leh, Hehˆ paˍ ve awˬ liˇ htaꞈ te ve, hk'e k'o hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a kuiˉ cehˬ tawˆ ti leh hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Hehˆ paˍ yaˇ chi awˬ hk'e leh, taꞈ chi liˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ ciˇ tuˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, a kuiˉ cehˬ a kuiˉ k'aˉ teˇ k'aˉ teˇ k'aˉ htaꞈ tawˆ leh yuˇ ve aˉ hk'aw caˉ lawˆ lo te leh hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'e te leh, a kuiˉ cehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, Hehˆ paˍ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, aˉ mvuhˇ hkeh hpeh leh shaˍ hawˉ tuˉ leh taˇ leh te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hehˆ paˍ teˇ yehˬ teˇ k'aˉ tawˆ ti ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw teˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh yehˬ paˇ lo teˇ cehˬ tawˆ ti leh, cehˬ k'oˍ dawˆ bon dawˆ leh awˬ hk'e, hk'awꞈ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh te yaꞈ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la leh htaˇ, miˬ awˬ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ la leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ cehˬ k'oˆ ve, a kuiˉ cehˬ htawˇ cehˬ k'oˆ ve htaꞈ ti taˍ leh, oˉ k'oˍ pui leh pawehˇ te k'aˬ hk'eˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, a sho-eˬ htaˇ nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Mvuh jaˇ ve hk'aw pui teˇ shiˍ le le awˬ hk'oˆ lo leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ le le awˬ hawˉ lo nawˬ hui lehˬ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ. Hk'e k'o suhˆ cehˬ chi awˬ hk'e leh, maˇ hkawˇ k'o, ไส้ดอก tiˇ peˬ, nawˉ ehˍ ve suhˆ cehˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nawˉ ehˍ ve suhˆ cehˬ awˬ hawˉ lo k'ai leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a kuiˉ cehˬ htawˇ cehˬ tawˆ ti taˍ leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, htawˇ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chi pa taw leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ kaˬ lo nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ, pehˇ tuˉ sha tuˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Pehˇ tuˉ sha tuˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw mawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ piˇ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ leh, teˇ hk'awꞈ le le a kuiˉ cehˬ tawˆ ti leh oˉ k'oˍ pui laˬ leh, aˉ mvuhˇ hkeh hpeh laˬ leh te ve k'oˆ ve chi, Laˇ huˍ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon te tuˬ ve awˬ lawn, te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, suhˆ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ k'o oˉ k'oˍ pui tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve pa taw leh, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 2 maˬ ka naˉ 20 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui awˬ hk'e leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ le le awˬ hawˉ lo nawˬ hui lehˬ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˆ cehˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ ve. G'uiˬsha maˇ heˆ ve pa taw leh, suhˆ cehˬ haˉ pui hk'a peu-eˬ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon, yawˇ hui hk'aˇ yuˬ k'o G'uiˬsha shawˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon k'o shaˉ hoꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo Buddha baˬ taˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ku cehˬ hkuiˉ peuˬ lo k'ai leh, oˉ k'oˍ pui leh tanˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ caˇ leh, hk'awꞈ cehˬ ti leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ haꞈ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o lehˬ, jaw k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ dawˇ a nyi k'o, jaw k'ai cawˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw le, G'uiˬsha maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ, pehˬ tuˉ sha tuˉ chehˇ ve Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ liˇ awˬ pehˍ yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui taˇ te k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi na g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ pa awˬ e ve awˬ liˇ k'oˆ leh kaꞈ, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw leh te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ hpehꞈ a laˇ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ-oˬ le. A kuiˉ cehˬ tawˆ ti a leh hk'awꞈ maˇ caˇ k'o, a kuiˉ cehˬ maˇ ti k'o, hk'awꞈ maˇ caˇ hpehꞈ-o ve yoˬ k'oˆ a laˇ k'o hk'e, a kuiˉ cehˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nawˬ ve g'oˇ peˬ awˬ pon bvuhˆ tuˬ ceh tiˉ nawˬ te k'o, nawˬ ve g'oˇ peˬ lehˬ, nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ pawˉ maˇ heˆ, aˬ tuˆ maˇ heˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'o, hk'awꞈ caˇ ve suhˆ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ loˍ tehꞈ ngaˬ chi hk'e dawˇ mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh mawˬ a ve yoˬ, shiˍ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu teˇ kaˬ lo k'awꞈ g'aw shaˍ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ 13 maˬ, suh taˍ ve awˬ to teˇ hpaˍ yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ, yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ yawˇ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo suhˆ cehˬ hawˉ lo leh, yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ hk'a tuˉ tanˇ piˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Suh taˍ ve awˬ to. Hk'e k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ cehˬ tawˆ ti leh, htawˇ cehˬ a kuiˉ cehˬ tawˆ ti leh, vaꞈ oˉ k'oˍ shiˍ tawˆ leh a kuiˉ cehˬ hk'oˆ lo hpeh chiˇ a ve, Liꞈ hpu awˬ hk'oˆ lo k'oˆ ve awˬ hk'e, suh taˍ ve awˬ to teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ shaˉ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ ve. Suh taˍ ve awˬ to, suh taˍ ve oˉ k'oˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'e leh, Laˇ huˍ ve awˬ liˇ, vaꞈ oˉ k'oˍ te leh hpeh chiˇ ve chi Laˇ huˍ ve awˬ liˇ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te yaꞈ la ve k'oˆ laꞈ taˍ ve, chi pa taw leh Laˇ huˍ ve awˬ liˇ htaꞈ te luˬ ve k'oˆ leh chaw maˇ awˬ ve, ngaˬ htaꞈ chi hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ taˍ peuˬ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ peuˬ. Choˬ kaˬ lo nyi Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ 6 maˬ awˬ hk'aw lo ka naˉ 13 maˬ awˬ na paˉ lo nyi, ngaˬ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ a law k'o g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Suh taˍ ve awˬ to teˇ hpaˍ yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ yawˇ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ lo suhˆ cehˬ awˬ hawˉ lo leh, yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ hk'a tuˉ tanˇ piˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, a sho-eˬ teˇ paˉ chaw hk'aw hk'oˆ lo ca tawˆ e laˇ leh maˇ ti le, hk'aw hk'oˆ lo k'ai ve lawˇ kiˍ co-e htaˇ, hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh maˇ hk'awˇ k'o sehˉ dawˇ tiˇ peˬ k'oˆ ve, nawˉ e ve suhˆ cehˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi suhˆ cehˬ teˇ ceuˬ le le tuˉ te a nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ k'aˉ tawˆ cheˆ tawˆ cheˆ leh te a nyi. A kuiˉ cehˬ htawˇ cehˬ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˉ e maˇ cawˬ. A kuiˉ cehˬ htawˇ cehˬ k'o, nyi shiˉ hk'e hk'a dehꞈ nawˉ e te leh maˇ nawˬ k'ai puiˉ puiˉ te leh te yaꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o a sho-eˬ htaˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo pawehˇ te leh tuˉ tanˇ leh oˉ k'oˍ pui ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui hehˆ puiˉ hk'aw vuiˇ jaˇ ve pa taw leh, hehˆ puiˉ hk'aw suhˆ cehˬ k'awꞈ taˆ e laˇ leh, nyi maˆ hk'aˆ hk'aw lo k'awꞈ te leh hk'e, oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ caˆ daꞈ leh, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma ve htaꞈ pa taw leh maˇ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ lawˇ kiˍ yaˇ htaˇ te taˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aw leh k'a muiˬ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaꞈ awˬ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ liˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ geu te leh g'a tcuhˆ la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hk'awꞈ cehˬ maˇ ti leh, pawehˇ maˇ g'a te k'o, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ te luˬ ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ k'o, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha leh maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi hk'e te feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ la maˇ g'a. Lawˇ kiˍ ve pehˇ tuˉ sha tuˉ ve awˬ liˇ hk'aꞈ te leh, lawˇ kiˍ yaˇ k'o yawˇ ve hk'awꞈ cehˬ htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve awˬ liˇ yawˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o hk'e, Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ pawˉ maˇ heˆ k'o, hk'awꞈ cehˬ htaꞈ ti leh pawehˇ te leh oˉ k'oˍ pui ve, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, le, maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'e hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'e, pawehˇ kaꞈ maˇ g'a te-o ve laˇ. Pawehˇ kaꞈ taˇ te-o, cehˬ k'oˍ dawˆ leh taˇ te-o k'oˆ ve laˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 150. Cehˬ k'oˍ dawˆ leh, shehˍ hehˆ leh, lehˉ lu meuˆ leh, teˍ hteˆ leh, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh hk'e, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ k'oˆ a ve le. Oˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ. Cehˬ k'oˍ dawˆ k'a dawˆ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, hk'awꞈ cehˬ ti taˍ leh hk'awꞈ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui. Hk'awꞈ cehˬ htaꞈ hk'e taw taw taˇ taˍ uiˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ lehˬ hk'awꞈ cehˬ leh maˇ ti leh hk'awꞈ caˇ ve maˇ hpehꞈ-o. Maˇ te g'a-o dawˇ k'o, hk'awꞈ cehˬ ti ve oˇ ve lehˬ nawˬ ve awˬ liˇ Laˇ huˍ ve awˬ liˇ tehꞈ maˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve suhˆ cehˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh, Nawˉ-ehˍ ve suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ kaˬ lo hk'a na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 57 maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 57 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ k'oˆ ve chaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi shaˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 57 maˬ, ka naˉ 5 maˬ. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui ve daꞈ kehˬ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, nawˬ hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 57 maˬ, ka naˉ 5 maˬ. Nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui ve daꞈ kehˬ ve suhˆ cehˬ lehˬ, suhˆ cehˬ, maˇ hkawˇ k'o sehˉ dawˇ tiˇ peˍ nawˉ-e ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh, nawˬ hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ mawˬ leh, hk'awꞈ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve g'uiˬsha k'oˆ leh cawˬ baˬ ve le. G'uiˬsha k'awꞈ mehˆ k'awꞈ mehˆ chi g'ehˇ ve teˇ ceuˬ bvuhꞈ ve, neˇ haiˬ htaꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ ve g'uiˬsha neˇ haiˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a yuˬ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a yuˬ ve. Yeˍsuˆ ve hpeuꞈ lawˇ htaꞈ mui caˇ k'o, neˇ ve hpeuꞈ lawˇ htaꞈ maˇ caˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ leh hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui law k'o, neˇ ve hpeuꞈ lawˇ htaꞈ mui caˇ hk'a, Yeˍsuˆ ve hpeuꞈ lawˇ htaꞈ mui caˇ hk'a k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. Tawˇ naˉ ve liꞈ 26, ka naˉ 28 maˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 26, ka naˉ 28 maˬ. Heˍ ve tawˇ lehˬ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ tiˉ te tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, heˍ ve k'oˆ ve chaw, a shu geh laˬ ve le. Yoˇhanˬ 10:10, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ htaꞈ lawˇ kiˍ yaˇ te chehˇ htaˇ, peh tuˉ sha tuˉ ve awˬ co-e htaˇ, hk'awꞈ cehˬ haꞈ oˉ k'oˍ pui laˬ ve teˇ hk'awꞈ le le te laˬ ve, oˇ ve haꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh heˍ piˇ leh, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ shaw leh maˇ pui law k'o, hk'awꞈ shehˍ hpaˇ awˬ pon hk'awꞈ shehˍ hpaˇ bon maˇ naꞈ laˇ k'o, haˍ g'awˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ leh, Laˇ huˍ peh tuˉ ve awˬ co-e htaˇ, hk'awꞈ cehˬ kaꞈ shehˆ haˉ shehˆ haˉ hk'a dehꞈ shaw leh maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ, to bon paˍ leh hk'aˆ shehˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'awꞈ cehˬ haꞈ shaˉ leh shaw ve awˬ liˇ kaꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'e leh, heˍ ve tawˇ lehˬ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ceh tiˉ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ Saˍtanˍ teˇ paˉ chaw leh, chi ve hk'awꞈ cehˬ htawˇ cehˬ htaꞈ caˆ daꞈ leh heˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˆ 2 maˬ leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Eˇvaꞈ geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve cehˬ hawˉ lo beˬ ve le. Suhˆ cehˬ hawˉ lo beˬ ve. Eˇvaꞈ htaꞈ suhˆ cehˬ hawˉ hkawˉ lo beˬ ve. G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ leh na nyi htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ leh, awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ ve iˉ shiˍ oˇ ve awˬ cehˬ htaꞈ taˇ kaꞈ taˇ htawˇ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ ce. Eˇvaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve vuiˬ g'aꞈ neˇ haiˬ htaꞈ. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ, taˇ htawˇ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ a htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw a htaˇ, taˇ caˇ, taˇ htawˇ maˇ k'oˆ, taˇ caˇ. Hk'e k'o taˇ htawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw, Eˇvaꞈ heˍ ve, Eˇvaꞈ heˍ ve pa taw leh, heˍ ve tawˇ hkawˇ Eˇvaꞈ geh cawˬ ve pa taw, neˇ haiˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh, heˍ g'a ve, Eˇvaꞈ yawˇ heˍ-oˬ ve, taˇ htawˇ k'oˆ ve teˇ maˬ heˍ ve pa taw leh, Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ k'awꞈ heˍ g'a leh, heˍ ve tawˇ hkawˇ oˇ ve Eˇvaꞈ htaꞈ loꞈ-e gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ laˇ ve a kuiˉ cehˬ htawˇ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh hk'awꞈ caˆ mehˍ k'oˆ leh, hehˆ paˍ ve awˬ liˇ te leh lawˇ kiˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, oˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ kaꞈ taˍ heˍ ce laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ hk'e le teˇ k'awꞈ te chehˇ shawˍ k'o, Saˍtanˍ heˍ chehˇ ve kanˉ htaꞈ, Saˍtanˍ heˍ chehˇ ve htaꞈ Eˇvaꞈ hk'e taweh te leh awˬ hk'e haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui taˇ leuˇ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ leh ka naˆ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Gawˇtaˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve, Buddha baˬ taˍ hk'aw ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve hpaˇ, suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo caˇ tuˬ ce ka leh suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo te leh, yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ la leh, chi hk'e hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, suhˆ cehˬ k'oˆ ve, Gawˇtaˍmaˆ mehˆ shiˍ mawˬ la ve kaꞈ suhˆ cehˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ la ve kaꞈ suhˆ cehˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ suhˆ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh suhˆ cehˬ k'awꞈ te chehˇ k'o, shu yaꞈ e ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shu awˬ kaˍ awˬ nu ve piˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ naˍ kuˇ cehˬ htaꞈ tuˉ tanˇ leh naˍ kuˇ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ naˍ kuˇ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ leh maˇ g'a k'ai, maˇ g'a kawˆ tuˬ, maˇ g'a luˬ, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, shaˆ meuˆ leh taꞈ leh te k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo a kuiˉ cehˬ htawˇ cehˬ maˇ tawˆ ti k'o, hk'awꞈ caˇ maˇ g'a-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma hk'aw oˇ hk'e te dawˇ leh, oˉ k'oˍ pui leh k'awꞈ te tuˬ ve law k'o, nawˬ lehˬ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo maˇ heˆ heˆ ve G'uiˬsha Saˍtanˍ htaꞈ, shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yeˆ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaꞈ na chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ maˇ haꞈ yuˬ ve ceh ceh k'o, yawˇ ve daꞈ liˇ daꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ te ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te tuˬ ve yawˇ a hkaw-anˬ cawˬ ve le. Yawˇ ve hpaˍ shaˍ yawˇ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ k'o, suhˆ cehˬ nawˉ e ve hkuiˉ puiˍ awˬ to, suh taˍ ve awˬ to tehꞈ k'oˆ ve oˉ k'oˍ shiˍ vaꞈ oˉ k'oˍ shiˍ hpeh chiˇ leh te ve chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ tanˇ piˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'o, ka naˆ 14 maˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo nyi nyi. Hkui hteˆ poˬ paiˍ kuiˬ oˇ ve lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo taˇ taˍ ve awˬ hpfuhꞈ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ maˇ hui k'awꞈ caˇ law k'o kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ hk'e shawˍ ve yoˬ. Chi hk'e te mawˬ ve yoˬ, chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Te pa taw leh, hk'awꞈ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh taˇ taˍ ve caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, maˇ g'a caˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o hk'e leh, taˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ leh, caˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve yawˇ kanˉ ngaˬ hui a maˇ caˆ daꞈ. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ cehˬ chi ve htaꞈ te peuˬ leh, g'aˇ hpiˇ jiˆ hk'awˇ leh, teˇ maˬ le nyi taˍ le, aˉ htaw k'awehꞈ kaꞈ te ve, lawꞈ k'awˉ kaꞈ te ve, ciˉ k'oˆ kaꞈ te ve, htaiˉ sho kaꞈ te ve, oˇ hk'e te sheˍ leh, awˬ hpfuhꞈ a ciˉ cehˇ k'awꞈ yuˬ leh, lawꞈ k'awˉ ve oˉ k'oˍ meuˇ chehˇ kuiˬ awˬ hpfuhꞈ caˍ piˇ ve, ciˉ k'oˆ htaꞈ caˍ piˇ ve, aˉ htaw k'awehꞈ htaꞈ caˍ piˇ ve, htaiˉ sho htaꞈ caˍ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, htaiˉ sho maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui awˬ maˇ g'a caˇ. Aˉ htaw k'awehꞈ maˇ heˆ k'o, heh maˇ hpawˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ maˇ g'a caˇ. Htaiˉ sho maˇ heˆ k'o, awˬ maˇ g'a caˇ. Lawꞈ k'awˉ maˇ heˆ k'o, g'euꞈ caˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, lawꞈ k'awˉ ve awˬ bon, htaiˉ sho ve awˬ bon, aˉ htaw k'awehꞈ ve awˬ bon k'oˆ leh, neˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ htaw k'awehꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ hpfuhꞈ nehˉ caˍ piˇ ve, lawꞈ k'awˉ kaꞈ caˍ piˇ ve, ciˉ k'oˆ kaꞈ caˍ piˇ ve, oˇ hk'e te leh, a sho-eˬ htaˇ chaw mawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te yaꞈ la taˍ ve awˬ liˇ chi awˬ, oˇ hk'e ve law le. Oˇ hk'e ve law. Chi htaꞈ pa taw leh, aˉ htaw ve awˬ bon k'oˆ leh aˉ htaw k'awꞈ caˍ piˇ ve k'awꞈ te ve le. Chi ve awˬ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo teh taˍ leh, te ve chaw htaꞈ kaꞈ mawˬ jaw-a le. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh te ve k'o, nawˬ neˇ htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ, neˇ haiˬ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ te ve law k'o, yawˇ ve hpaˍ shaˍ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ teˇ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, lawˇ kiˍ te ve k'o hk'a dehꞈ te, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o hk'a dehꞈ hpehꞈ, awˬ htaꞈ hpawehˇ ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ le. Shu mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh shu cawˇ lu pawehˇ ve ceh kaꞈ taˇ te. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ leh na maˇ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ feu daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ-oˬ, chi hk'e ve awˬ maˇ chiˇ maˇ yaꞈ, chi hk'e ceh tiˉ dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ ve maˇ yaꞈ ve ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chi hk'e g'a k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e g'a k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e leh beuꞈ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ kaꞈ maˇ beuꞈ, beuꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Beuꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ha lehˬ ha k'a oˉ k'oˍ pui ve, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Hk'e te leh, teˇ maˬ Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˆ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˆ 17 maˬ, naˍ paw cawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na-oˬ. Naˍ paw cawˬ dawˇ k'o awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, naˍ paw maˇ cawˬ teˇ k'oˍ te maˇ g'a-oˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, aˉ htaw viˇ hk'e nyiˇ hpawˇ cawˬ ve, uˍ paˇ chaw kaꞈ nawˬ heuˆ ve, uˍ paˇ chaw kaꞈ ngaˬ heuˆ ve yoˬ. Ngaˬ ca tawˍ k'o ngaˬ heuˆ ve, nawˬ tawˍ k'o nawˬ heuˆ ve yoˬ. Chi hk'e leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve k'o maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, ngaˬ piˇ poˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ ti k'aꞈ peꞈ laˇ poˬ ve, Liꞈ hpu awˬ ti chi teˇ hpaˍ nyi leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, nawˬ dawˇ cawˇ leh haꞈ yuˬ gaˇ k'o kaꞈ haꞈ yuˬ, maˇ haꞈ yuˬ gaˇ leh hk'awꞈ cehˬ lonˉ ti gaˇ leh, oˉ k'oˍ hk'aˬ nyiˇ pawˆ pui gaˇ leh pui kaꞈ, ngaˬ haꞈ cehˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ cawˇ ve awˬ chi, ngaˬ maˇ k'oˆ k'o maˇ kaˇ, maˇ kaˇ k'o maˇ shiˍ, maˇ shiˍ k'o maˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˍ laˇ ve, na yuˬ ve, maˇ na yuˬ ve chaw, nawˬ hui ve taˍ g'oˍ hpehꞈ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ beuꞈ tuˬ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ beuꞈ. Hk'e k'o nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ-oˬ k'o, naˍ paw cawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ ha hpu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ, a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e g'a k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ na laˇ chehˇ ve chi kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a le. Kawˇlawˇshehˇ k'oˆ leh Laˇ huˍ hkawˇ k'o, maˇ hkawˇ k'o Kawˇlawˇtehˇ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ a ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 8 maˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tawˇ hkawˇ leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve heˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a heˍ yuˬ ve tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ htaꞈ caˆ daꞈ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ leh, miˬguiˬ htaꞈ caˆ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ leh la-o laˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, le, Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ ce ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˆ daꞈ. Chaw yaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ leh, miˬguiˬ tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ ceh, miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ? Jeꞈ miˬguiˬ chi dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ? Maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ hui awˬ to chaw miˬguiˬ jeꞈ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ leh jeꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi hk'e ve teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ laˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, chaw mawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ la-o laˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e maˇ cawˇ ce. Maˇ cawˇ. Chaw yaˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ ceh hpehꞈ ve. Miˬguiˬ k'oˆ k'o chaw yaˇ ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ awˬ to kaꞈ miˬguiˬ te leh te hpanˍ ve pa taw leh, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw leh, miˬguiˬ yaˇ ve dawˇ hk'aˇ keu leh hk'awꞈ ceh tiˇ leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le na g'a-oˬ ve yoˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ kaꞈ chi hk'e yonˍ ve yoˬ le. Na kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka nehˉ 16 leh 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ leh pawehˇ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve le. Hk'e te k'o awˬ hk'e chi ve ka nehˉ 16 leh 18 hk'a gaˬ kaꞈ g'a nyi leh teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ leh g'a taˍ nehˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e kaꞈ maˇ cawˇ ce. Yawˇ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, yawˇ hui te ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve kaꞈ, nyi ma uiˍ chaweh te ve yoˬ ce. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'o oˉ k'oˍ pui-aw k'oˆ ve chaw kaꞈ, nyi ma uiˍ chaweh te ve yoˬ. Suhˆ cehˬ ha oˉ k'oˍ pui ve law k'oˆ kaꞈ, nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. 1 Tiˆmoˉseˍ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ nyi shaˍ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 3 maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ka naˉ 4 maˬ leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shaˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, kaˇ hpuiˇ kaˇ law teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ leh, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ nawˬ hui yawˇ htaꞈ tawˇ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chehˇ tcuh taˉ laˇ ve yoˬ ce. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ ve kaˇ hpuiˇ kaˇ law hkawˇ chaw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ teh taˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ ceh tiˉ te tawˆ la g'a ve yoˬ ce. Teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve chi awˬ hk'e leh, chaw mawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ ve kaˇ hpuiˇ kaˇ law hkawˇ la ve chi awˬ hk'e leh, tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ ve le pa. Chi ve ngaˬ hui hk'awꞈ cehˬ ti leh hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui leh pawehˇ te ve k'oˆ ve aˬ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ, maˇ caˆ daꞈ te k'oˆ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi tawˇ chi hk'e te g'awˬ daꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ paiˇ maˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ ha lehˬ paˍ teˇ hpaˍ le, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ve k'oˆ ve mehˍ le, ngaˬ lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'e yawˇ te tuˬ ve yawˇ kanˉ yawˇ g'a te ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, kanˇ hpuiˇ kanˇ la awˬ hkawˇ htaꞈ ceh yuˬ leh kanˉ te k'o, tawˇ g'awˬ daꞈ ve ceh yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve k'o, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ maˇ g'a baˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ daꞈ la kehˬ la peuˬ le. Chi awˬ hk'e leh, chi ve aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ le k'o, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Chi G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ piˇ lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le ve teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh, chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 maˬ, ka nehˉ 7 maˬ leh 10 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'aw shaˍ le, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw shaˍ. Ka nehˉ 7 maˬ leh 10 maˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Ngaˬ htaꞈ mawˇ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ca laˇ-oˆ. Ngaˬ yawˇ geh k'ai leh ca jehˬ daꞈ nyi tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve baꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˍdawˇraˆ venˇ hk'aw lo mawˇ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Sawˉluꞈ lehˬ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, awˬ nu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mehˆ meuˇ naˆ la htaˇ, yawˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh, yaˇ miˇ oˇ ve geh k'ai ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ awˬ pon a ciˉ na nyi laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ ha htaꞈ a ciˉ kuˬ tawˆ laˇ-oˆ tehꞈ, yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mehˬ mawˇ maˬ mawˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ yaˇ miˇ geh lo k'ai leh, yawˇ kaꞈ yawˇ Sawˉluꞈ tehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ yaˇ miˇ ma oˇ ve maˇ shiˍ piˇ tuˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ k'awꞈ k'ehˆ baˬ leh awˬ nu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ k'ai leh, awˬ taꞈ pehˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ leh k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, mawˇ ma htaꞈ k'oˆ puiˉ ve, Mawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ-oˬ, oˇ ve ngaˬ mawˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ a ciˉ kuˬ tawˆ leh maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ hk'e le ve paw hkuˇ, prophet htaꞈ, Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ ha htaꞈ shuˍ ve prophet htaꞈ kuˬ tawˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ maˇ heˆ. Neˇ Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh, Saˍmo-eˍlaˆ ve co ha te leh tawˆ la piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, oˇ ve teˇ nyi Sawˉluꞈ lehˬ, neˇ htaꞈ mawˉ nyi ve, neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve, neˇ htaꞈ pui ve pa taw leh, mehˬ mawˇ maˬ oˇ ve ma geh lo pui ve htaꞈ pa taw leh, Sawˉluꞈ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo tawˆ e leh, awˬ leh meuˇ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ chi hk'e te suh ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ juˆ pehˍ leh suh ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ Sawˉluꞈ geh lo maˇ cawˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ cehˬ ti leh, hk'awꞈ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, vaꞈ oˉ k'oˍ shiˍ dawˆ kuˉ g'a leh te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Sawˉluꞈ mehˬ mawˇ maˬ geh k'ai leh ca mawˉ nyi ve, awˬ liˇ ca yuˬ chehˇ ve, ca te chehˇ ve htaꞈ shuˍ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ gaˇ kaꞈ chehˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ piˇ-a k'o, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui leh a ma k'oˆ piˇ, hk'awꞈ cehˬ kaꞈ maˇ g'a ti ve laˇ k'oˆ leh, beuꞈ jaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ k'o lo chi hk'e te mawˬ-a le. Awˬ kaˍ lehˉ awˬ vaˇ cehˬ teˇ cehˬ tawˆ leh chiˇ mvuh mvuh te sheˍ leh, vaˇ cehˬ ve uˉ tcuh coˇ paˉ awˬ teˇ taw taw kuiˬ te leh, yawˇ ve hpa naˆ tawˇ ve te leh, coˬ paˉ oˇ paˉ g'awˬ pawˆ leh aˉ po k'o lonˉ hk'e te leh, oˇ ve vaˇ cehˬ ti leh aˉ po k'o lonˉ hk'e te g'awˬ tiˍ leh, oˇ kaˬ lo shaˍ bawehˇ toˆ teˇ maˬ htaꞈ teh leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ leh, pawehˇ te k'aˬ hk'eˆ ve yoˬ. Oˇ ve tiˉ k'o lehˬ, oˉ k'oˍ maˇ pui ve htaꞈ pa taw leh, mvuhˇ cha chiˆ tuˬ ve baˬ tuˬ ve aˉ po k'o hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, suhˆ cehˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, oˉ k'oˍ maˇ pui ve htaꞈ pa taw leh, oˇ ve awˬ hk'e leh, mvuhˇ cha chiˆ k'o, hpa naˆ tawˉ-e ve beh ve pa taw leh, awˬ hawˉ lo pawehˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Cehˬ k'oˍ dawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ k'o, hk'awꞈ cehˬ tuˇ ti leh oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ nyi htaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ k'ai leh, suhˆ cehˬ nawˉ-e ve hkuiˉ puiˍ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ choˬ kaˬ lo na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw pawꞈ teˇ haˉ g'a na k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, le, teˇ g'aˇ le le k'ai yaꞈ sheh htaˇ, ngaˬ piˇ laˇ peuˬ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ ve yaˇ teˇ g'aˇ chaw te cawˇ leh naˍ, maˇ te cawˇ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, hk'awꞈ cehˬ ti leh pawehˇ te ve k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ te-oˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ te-o ve yoˬ le. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ te-o ve yoˬ. Pawehˇ maˇ te ve maˇ heˆ, pawehˇ awˬ te ve yoˬ. Vaˇ cehˬ teˇ maˬ duˇ te-a leh aˬ miˍ tuˉ-a leh pawehˇ te hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ te leh, pawehˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suhˆ cehˬ nawˉ-e ve hkuiˉ puiˍ maˇ heˆ ve pa taw leh le, suhˆ cehˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, pawehˇ te leh toˆ teh taˍ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teh leh pawehˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, ngaˬ hui te kuiˬ ve cehˬ dawˆ leh lehˉ lo meuˆ leh pawehˇ te leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, oˇ ve htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ cehˬ ti leh hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ htaˇ, pehˇ tuˉ shaˍ tuˉ htaˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o, hk'awꞈ cehˬ chiˇ nyi guiˇ tuˬ maˇ loˍ, a shu a chiˇ nyi le. Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a g'uiˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, hk'awꞈ cehˬ maˇ ti leh maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'awꞈ cehˬ chiˇ nyi leh hk'awꞈ kanˉ te k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh ngaˬ hui g'uiˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˇ, Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la htaˇ hk'a gaˇ, ngaˬ hui yawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ leh dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ la ve kaꞈ gaˬ la peuˬ mehˍ le. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi maˇ maw maw k'o lehˬ, mehˆ hk'awꞈ paˇ teˇ nyiˇ hk'awꞈ k'o leh g'a hteꞈ nyiˇ vaˇ daꞈ ve miˬguiˬ chi k'oˆ-a. Lo shaꞈ g'uiˬ hehˆ paˍ nyiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'e oˇ tuˬ laˬ kiˍ teˇ hpaˍ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ haꞈ bawˆ leh, g'a hteꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi beuꞈ kaꞈ jehˬ daꞈ leh kaꞈ cawˇ daꞈ maˇ g'a-o. Jehˇ loˬ k'oˆ piˇ kaꞈ jehˇ daꞈ maˇ g'a-o. Teˇ moˍ leh teˇ moˍ, nyiˇ moˍ cawˬ k'o nyiˇ hpawˇ lawˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh g'a hteꞈ te chehˇ peuˬ mehˍ le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsaˍceˍlaˆ 38 9 ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na Gawˇgaˆ maˍ Gawˇgaˆ maꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve bawˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ gawˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la peuˬ-oˬ. Yeˍsuˆ ca shiˍ hk'awꞈ la paˇ neˇ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui geh lo hawˆ tiꞈ taˍ k'aˆ tiꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ baˬ taˉ leh, ngaˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh g'uiˇ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi maˇ ceh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˆ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai piˇ-oˆ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ kaˬ lo hk'a g'a kaˇ leh hk'a g'a na chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ leh, awˬ ha hpu ve dawˇ pawnˍ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te cawˇ maˇ te cawˇ ve hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ chi ma ceh g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ.